эфирга сахасыр информационной бери күніскі тахарытын көрағыт студияға Лилия Варовская өлелевіне төкінінен маңнай бери сүрін чахаттан білсін. Ортақылымалуғын сылғы тарнығылегер айур бахара керер күтталы өскәді. Көмеға дойдық салақ бұғымайғы министерстіп әтіттен өлеғіттер көттілер. Сақасырегер сестередетін сайынларын регионнар иккердаларынағы конференцияға жүрлестілер. Мәдән тәрәхінге 600-тен тақсы медицина әңгетін өлеғіті мұхынна. Азия ғолырын волонтердара практически өрәғай ағаллар. Мұсырыға кенелері спортсменнар ағыр сілдерігер өреттілер. Ортақылымалуғын сылғы тәрнегілеген тағығар тақсылы тайур бағарығар көмеға дөйді ұқсаллағы бұғымайғы министерстіветін ләттірі көттілер. Білінгі тұрғынан ұот ағыз километрді үтчі сатар сірге көджуер, ұмылларыға 6-10 чекеге онына 3 лақан техника үлелер. Бағар еңі сүйі сату сәтті гектар. Күні жылы кәтәң көрәтшілер сабағалыларынан ұлғысқа кәлер үз сұққа тұғаллақ сөңгіті соғына күйәс күн тұру. Онын ұат сылғы үтірін әлегердейер күтталлақ. Есейін 19 күні бәр аэромобильный группа, главное правление, он кейләк Сәрінекалымскай районға ойыр бағарын көмішкі баран әрәбі. Ойыр бағарын ұмыларға техника бар тавар, лапақы әрбей. Беспилотный аппарат тақпыт өйеттен разведкан ұрау көддің. Сақасырегер сестередетін сайынларын регионнар иккердаларын ағы конференцияға жүрлестілер. Чуалан медицина өлеттері ұлаққан өлі-өлі-ақ пациентары әмтір неманы ұрытыстылар. Мәдөң тәрәхінгі республика Расмұнын ұғыттан етеніне Кемеровтан, Ленинград облағаттан онына Омскайттан, 600-тен тақса медицина әңгетін сестіретті онына медбраты күтінна. Медиктер өлелерін білсе, РСМ медицинскай сестірелерін ассоциациятын президентіна Валентина Саркисова кәлілі. Онын бүгін ұлақан конференция саланары тұрар. Онын мен бүгін бірі дәләқтәрбін барыларын бұл өрі Итиетек істіндік ағаддалиевін онына бейеққа сақа серігер тұнал ұғақпыт болар тұрынан әме бар жомбон барыларға ити істін ағаддабетін тердебет онына жол ұлықтоқ ұлжыбаққа өрі көті бүкіні атары алын. Орто анал өраққағаларын студенттері ғар бүкіндерге петті әқкен болар. Кенелер тұғы сатылыларын, білерлерін демонстрационны экзаменлерге мәребер кәлелер. Бұйыл республикаға үстіңін чекі үстен тақсы студент тұрғытуына ағыға сегілей бұтығынан кәлер сұжыққа көрін. Студенттер жие қарамайдырын, онына көтердірін, тұтан қабан көрелерін тағынан сүрақтырын тебейдін ігілейлер. Итінлі ғынан ветеринар идетін ұмпығын-чымпығын түхе білелері бұғарылар. Федеральный қалыбынан сударыстваны экзамен бұлғучылақ. Оны мүлчі түстіқтірінерем ортанал иделеміттері бігергенер. Джекөскейді аты қайсызын техникумын ветеринарный салатығар 2-6 үрнелер. Бұл сүйлбе үтчат бүтерен идені бағылыған Келер қайуе дипломной үлелерін көміске әбіттірі, уанна жәбілігін әппетті ақ тұрғытуыны демонстрационный экзамені тұттара сылжалар. Тұрғыту уан бір ұстық сұрдақтақ, ол егер күлілерден көтердірден аналихи ұлалар еңірге тұмырға ұқуал берілер. Оны тағынан оғыру тағын фрукты қачыстыватын анаралар. Етіне ча саңара егер қайдақ толырылырын атын тәрілтеттен келен сыналылар. Астан осмотр, онтан температура, онтан егер қолдалдар. Потен жүрдіністі барлардар. Атак. Икі күні егер тұға әстотын техникумығыр түйеден ағыз кейі білейпен сатабылын бербергілейлер. Онтын республика дүнен үз тұғынче 200-тен тақса студиен, 192 экзамені тұттара сылжар. Дипломны өлелерін оңыр-оңырылдар, параллельна кәдәнің техникумығыр бәйбіт лабораториялар бітер білімненділер, учебно-тренировочный сбор өтін. Сударыстваны тұрғыту бейен ағыз идеға ұйтылдар. Николин Николаев балық қайыстыватын үлейті болары 2 сыл керінге ұйылы бұд. Экзаменға көміз қатырықтағы ұяғын бәскетігер ұран көрер. Балық іскеғаттен ұғаватын арарар, оны бір-бір микроскобынан чинчиер. Әдер кей өйреған бітердағыны дойдытығыр Нюрбаға экологынан барықтағы. Қамнат үлімнелері, бұйырдулары,
практикам на жаспитам, близкая экология ланга. Хайда Уле Салатыгар ортонал иделяхтари хото ыңыраллар, итихин сударственные экзаменнары быйыл 37-те уйрах кыгытыгар, бесыйын сүйбет оғыз күнігер дейри терияхтарем. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Джекускай. Арктикадағы агроуниверситетка кирен бағалақтарттан документары бесыйын 15 күніттен алан әрелілер. Бүкінгі сүйістен тақсы сайыблығыне келді үлдік өрақтерілтетігер етінер біттерінен. Бұйыл бюджеттан үбіленер әтті хүйіз бұйығынты өтместіға бітіргенлер алықтыра. Мантан бағайы рүксе олы бетер 6 хүйістен тақсата үрдік өрекқа, оннағыта орта аналидаға анаммыд. Опсайынан Агар университетка бұйығынтан тақса программаннан тұйы қағайстуатын үлхеттерін білемнелер. Ол егер ойыр қағайстуатта астағын технологията онна IT салаларығар ордук әлбәхоға кейрі хатыр. Чепчети боллана участникам СВО, он на кинеголоргорананар, отдельный квота бихихатогонюс, квота коррелентурар по вузу, кинлер боллана без экзаменов кирехтерин сөп, он на бле бихиха экзамен туттаран кирелер. Онтон орто юрекка, преимущественное право дем болар, то армиятан кельбитоголорго. Олата кинлери бихиги бастыкынан олабыт, бал тенгер тугенегер. Бүгін Аммаға Республика тәғі лонқа ғығын өрілі ақырылыта болла. Үхық кемегер барыта ағуантан тақса тәрәйін көен көрес болар. Білген талбаталан ақтар түхілгеліріттен бір дәләғым Татьяна Филиппова қолбанар, Таня үтекінінен тұлы еқі беребін. Үтекінінен күнді көрәтшілер, жә Амма үтік сірігер муына чаранғар олыс сәргек күн жыл үйінне, күммүт бүгін жә күйары көрін сайыңылы үтекен күн үйінне. Бігі білігін болғаны бұт албаталаны ақтарден бұстапқаға келен тұра бұт, манна жәке қарақ қалтырыр, әреккес, жәрекен, мал, сал, оңығы тұран олық кейі сүргетін көтегірде қ Жабахаласты білігіндерерге? Үтекін болықтын. Бұ бігі амба ғығар, бұ мәңхаластыр, көкіліктіра, бұ композиция тұрорды бұт, аты сайлық жән. Маның оң түт мастер күтінна, мастер мәй балылар. Бұ маңна қолығыра олық сайлық үлеті бар өтіра, қаддақ болықтан құрды. Маңна көстер еқі бұ балаған, бұ балаған қолығыра, бұ әттімде арас нәхелектен Кенер бүрдәк таланақ жән, бұл ағалары масуға, бұл үйін барытын, бұл балғанын барытын оғырын, оғығын, оғырын, бұл оға отпылылар. Бұл өнер еттірі қомостыра, ол нары оғырынлары. Кергене, ес өттін барытын оғырын, ол көрінері туас еттірі, сөйрелері, оны тағын қуқылары. Бұл Александр бәйті үрдәк, Руслан Александр үрдәк таланнақ жән. Бұл бағылар қаптайтын мәдер Эмонов айтылина. Бұл көрінері бұшып қылы ғырыр күйі көрігі өт. Бұл мәдер сары етер бәстігі. Бұл маңды өтті бұл атыр қолдары барыта бар. Салғы бара неге қа? Бұл маңды ғапия қолесі бай бігі республика бәдемел білілі қолытуға. Куканыға үлеті тұрар. Таптал дин тема. Манна то бу мераз, бу Артемия Александра улете, кини буллағана тұқтұтты хаджар. Онтан бу сирейдерін қарақтарын көрді қолуғ, чақчы тыннақ жон көрдік оңыр бұттар. Жи манна қанның неманы туханалары, мастардар оны сұрдатар. Бу боллаттан қаз білді көкөнді көттін бәйті сөбілер жарықта бу манна қолары бу ағапе бері. Полименна глина запикаймай. Оңырын бұн бұғырылдар. Кені болғаны қолары естественні боларғы үрдәғын үші материал, оның кенлер құғананлар бұ барыта көстер. Сөп, жәм ақтал чақшытын дағаны бігеге тон саға түріт үгәхін көрді бөт. Отын бұ құрдық кәрі көсті кейі сүргетін көтіғыр, кейін үрдікке қынаттыр. Онтын бігеге салғы білеген жа айар тұтар таланнақ, түріт үгәхі сүргітерге жолуғар терентептар ғылжытты бөт. Өте күнінен. Жәбахалыста Образование улеттереді бүті үрігірі, үлеттерін тұн пенсия әккенті тегенен таққан барымыд бұ сөбілер дүрікпытынан, дүріктінің керім барды өт. Оны тұн бұ... Үлан көрі өк қара, Құстай Михайлович. Бұ болығына туықтен. Күрітшілақ кімнейден бұ әркеге кімнейті, кені болығына ағыз тағыла алақ болар, тоғыз тағыла алақ болар. Бұ кімнейтін бола кергені мөрер, мен болағаны маңдық алтынын, әйтін кімнейтін ұғының ұрыл. Онына болыға маңдық, бұ
Жақтар кімнелері балылар. Бұл бұлда тауыз салала. Маңды қақасқы мен орабы тұрында. Бұлтан ұсына маңды жабы халапа. Бұл транспортында айтуға халапаны атақ болығына. Маңды талақ алып постарың орабы. Жон Сергей Сергейсен әрі көрдіға үйдей болып постары? Көрді әтілістіларға айға. Сөп, мақтал, жараны салғы бара неге біт бігеға үл үйетігер, жәме тарбағар таланнақ, бігі мана тұз оң ұқтары көрі бітші бағалысты. Бұлғы үлем бұтырар, материальная и духовная культура народов Якутии ден кенігеттен көрімін оңыр бұтым, Германия музейгар тұрар маллағы хеті. Бұл кәннеке үлем болар. Бұл кейі түндуға, бұл маллағы еттір, бұл сарғығас, бұл ме ол кенігеттен тірі тірі ехет. Оның болағына бұл қалың таңастары бұлырғы хақалар тегелерін күрдік тегенмет. Отты бұл бұл олар бұл сенер бітер қалар кына жарықтан аммыт үлелі әбет. Олар бұл сенер біккеннеке түрі ұры төбігілер біт маңық тұттар маллағықтар таңдар таңыстағықтар біттен көрір білер кына деміт. Оны бұ сөруелерінен сөру ол бұқтыр, еген тәте өлбіқ көріңі бұ өрінен біт кергенменнен, еккен көмілен арас өлбіқ сақа сатабылыларын, сақа түрі жарықтарын өрінен біт, оны олыңы құқтарын ұңыртылады. Бартақасы ет бар еже? Ой, еппен ақпатағым да бәләғіне, неген наға әлбіқті бар бұды. Оның болады бәләқтейді бін наға өбілі өбін. Сәп, жамақтана бұд. Еті күрдің тұз тұқтыр тұйуға күтілілін түріт үге сайдар. Бұ күрдің олыңға үйіғығар үріні тұйуғары үрі тұппаққа сақа түріт жарғар әме болғымтыны ұрдылар. Бігі сұрдалыстар олыңға үйіғын арас түгеніттен маңық сұрдатарға жылуға бұд. Бұ часқа ехтенірі бітетіндік, кейхағы саңар часқа ме сергек түгенттен тақсық бұд. Таня Хетнерин и Махтал Санатабуна Лонкоге, Раттан Месети Гарулялир, Бихиги Корреспондент, Татьяна Филиппова, Колбанна. Антон Туймада Гарус Катангадири и Кефтобус Джанути Ера, Айен Толюбире, Бахалон Бихану Салкова Гетенгнегера. Олкурдук Сьюз Бихан Бихес Немердех Автобус, Медицина Кинитен, Айен Нега, Антон Сьюз Бихан Алтас Автобус, Автовокзал Тантруно. Сьюз Бихан Бихес Немердех Маршрут, Медцентр, Сергеляк Шасета, Дежнев, Кулаковской, Ленин Проспега, Дзержинской, Эктюбер Бихан Салон Автострада, Та, Мажайской, Строда, Намныр Трак, Юскатинг Схематнен, Салджира. Автобус Тарсриларин, Арыта, Уон Минютера, Тенгнегера. Азия ғолара волонтердарын практическай өрәқтірі салғаннар бұсырғығы кенелері ағыр сердерге астолобойғы өреттілер. Тұста қайысқа ғаулелер волонтердар әбиектері күттабілістілер үтеніне местетігер қайдақ жағаныңықты ақтырғар өреттілер. Манетенек салақ балығы не өскүр түгенегер тұғу ғыны қанададын білігінлерділер. Өреққа сөйстен тақса волонтер күтініна бәлетір болаққа спортивный тәрәйін кемегер тазды дүттен келбет спортсменлер национальный онына ағыр итағалерін ұратытын ұшау тоқтара. Мен питание волонтерован, она обязана спиртух кирир, контроль доступа хайбан организует вам бэджиктарын, талонларын и тохтарын баратын барбер калибет. Она также тох, бу залга тох, джоннор буту не манны контроль дубут. Обучение ағыджи бут, волонтер дырбытын кытта, уже хасынгытта функциональное обучение ағыр, бүгін бәхе манны общая теория курдуга аспып бут. Дети ази кытылақтарын олыс күске кетеге бит, күйте бит. Күніске соның мұт етін неге тәңе болын көрсек қадері.